Zingyip mungdan hta htoi na, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai htum dai tawn ba na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi nang, tsawra myit hpe shanang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ninghtoi hkum dai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu ndai lam kaba ai a hkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyu shakawn nngai law. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang hkrung ai mungga hpe na la nna, tinang a asak hkrun lam hpe gaw gap sa wa ga, ngu nna ga nhpaw hte yawng hkra hpe ga saw ai re. Dai ni anhte gaw Karai Kasang kaw na chyeju lu la ai ni hkrai, Karai Kasang kaw na shaman chyeju hkam sha ai ni hkrai rai nga ai. Karai Kasang a chyeju hkam sha wa ai shagu, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit masin hte chyeju shakawn na mung anhte kaw grai ahkyak nga ai re. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai wa gaw shakawn na lam hkrai bai lu la ai re. Ya shakawn kungdawn shara wa gaw, nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u, shi a chyeju yawng hte hpe hkum malap kau et nga, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 103 daw kaji 2 hta dai hku ka tawn da ai. Anhte a myit masin gaw Yehowa hpe galoi mung shakawn nga ra ai re. Nang lu lu sha lu ai majaw mung, Karai Kasang e, ngai lu lu sha lu nngai, ngu nna anhte shakawn ra nga ai re. Kashu kasha ni jawng lu lung ai mung Karai Kasang chyeju re. Kashu kasha ni jawng lu lung ai, hkam hkam ja ja jawng lu sa hpe mu jang, Karai Kasang e, nang jaw ya kashu kasha ni hkam hkam ja ja nna jawng lu lung nga ma ai. Karai Kasang na chyeju re, chyeju kaba sai ngu na Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit masin hte anhte shakawn ra nga ai. Tinang a kashu kasha ni hte lum lum la la lu nga ai, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ra ai. Lani mi asak hkrung lu ai Karai Kasang hpe chyeju shakawn ra ai. Lana mi lai lu ai Karai Kasang hpe chyeju shakawn ra ai. Shata mi tawt lai lu ai, lani mi tawt lai lu ai Karai Kasang hpe chyeju shakawn ra ai. Dai ni shakawn kungdawn shara wa zawn, shi a chyeju hpe malap ai wa tai na grai ahkyak ai. Ya dai ni anhte ga shaka nnan Chyum laika hti wa shaloi, kasa Pawlu a lam hpe mu lu na re. Kasa Pawlu ngu ai wa gaw Karai Kasang hpe grai tsawra ai wa rai nga ai. Shi a asak hkrun lam galai shai ai hpang hta, sasana grai galaw ai. Ya dai ni kasa Pawlu ngu ai wa gaw, anhte hte shadawn jang, anhte gaw kasa Pawlu a lagaw hkang mi pyi anhte dep lu na n rai nga ai. Kasa Pawlu a asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, kasa Pawlu gaw htawng kaw rawng ai ahkying aten hta, Karai Kasang hpe mara n shagun ai. Myen hku tsun ga nga yang, shi gaw lu lat mu mashi bu, shi gaw wang lu wang lang ahkaw ahkang n nga ai, gumhpraw n lu ai, shawng lam hpe shi n mu mada ai, ngai myit simsa lam lu la ai chyeju hte Karai Kasang hpe shakawn ai. Hpang jahtum hta shi a shakawn hkungga gaw Karai Kasang na la nna, shi hpe Karai Kasang gaw htawng chyinghka hpaw nna shi hpe hkye la ai. Tsawra nu wa ni e, shakawn ai wa asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw lawt lu ai ahkaw ahkang jaw ya yaw, nanhte ya Daniela asak hkrun lam hpe yu. Daniela ngu ai wa mung hkangki lawng hta rawng tawn da ai. Shi kaw ja gumhpraw n nga, myit mada shara htum sai. Shi hpe karum na n nga, rai timung, Karai Kasang hpe shi akyu hpyi ai, Karai Kasang hpe chyeju chye shakawn ai. Hpang jahtum hta shakawn ai wa hkungga gaw lawt lu lam hpe Karai Kasang shabyin ya wa ai. Dai majaw dai ni, tsawra nu wa ni e, anhte mung Karai Kasang hpe chyeju chye shakawn ai ni, chyeju chye dum ai ni tai na grai ahkyak ai. Ya dai ni anhte gaw, sak hkrung nga lu hpe chyeju hku n mu ai ni grai nga yaw. Tsawra nu wa ni e, nang hkam hkam ja ja nga lu ai mung Karai Kasang chyeju re yaw. Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai gaw lam shagu kaw na mung lawt lu ai lam re. Ya dai ni, tinang a madu wa hpe shat shadu jaw lu ai, kashu kasha ni hpe shat shadu jaw lu ai, jawng taw jawng sa lu ai, Karai Kasang jaw ai ja gumhpraw hpe jai lu jai sha lu ai, ndai lam yawng gaw Karai Kasang chyeju hkrai re. Karai Kasang chyeju hpe hkam sha nga linglen chyeju hku n mu ai ni gaw, grau kaba a chyeju hpe mu lu na hkum myit mada. Karai Kasang a chyeju hpe mu chye ai wa, chyeju hpe shakawn ai wa gaw, grau kaba a chyeju hpe na a myi hte mu lu na, na a hkum hte nan hkam sha lu na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 1 daw kaji 2 hte 3 hta, Yehowa tara hta awng nga nna, shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa gaw a nga ai. Dai wa gaw hka kau ai hkai ai shi a aten hta asi si nna, alap mu n nyip ai hpun hte bung nga ai. Shi galaw ai yawng mayawng mu tai na ra ai, da, dai ni tsawra nu wa ni e, anhte gaw Karai Kasang a tara hta awng nga nna, shi a tara hpe shani shana myit mang yang, anhte gaw hka kau ai hkai ai, shi a aten hta asi si ai, alap mu n yip ai hpun hte bung na ra ai nga, shi galaw ai yawng mayawng mu tai na ra ai. Dai ni, anhte Yehowa lam hpe myit yang, shi a myit ra hpe hkan nang hkan sa yang, anhte galaw ai yawng mayawng mu tai lu ai chyeju Karai Kasang jaw ya na re. Dai ni asak hkrung ai ahkying aten hta, Karai Kasang kaw akyu hpyi nna lu la wa yang, lu la wa hte rau Karai Kasang hpe chyeju dum chye na grai ahkyak ai. Ya alaw malawng hpa baw byin chye ta rai, n lu shi yang gaw Karai Kasang kaw akyu grai hpyi ai, lu la wa jang Karai Kasang hpe chyeju n dum ai ni grai law hkra nga ai. Dai ni n lu shi yang Karai Kasang kaw akyu hpyi ai zawn, chyeju hpe hkam la lu wa shaloi, shaman chyeju hpe hkam sha wa shaloi mung, Karai Kasang hpe chyeju dum chyeju shakawn na grai ahkyak ai. Ya anhte ni 1 Samuela laika gaw hti yu ai shaloi, mawdung num Hana asak hkrun lam hpe mu lu ai. Mawdung Hana gaw kashu kasha n lu ai. Kashu kasha grai lu mayu ai majaw, Karai Kasang man hta hpu di di nna hkrap ngu hkrap ngoi hte akyu hpyi ai. Kaja wa akyu hpyi nna kashu kasha lu wa jang mung, Karai Kasang hpe grau nna chyeju dum ai myit hte chyeju shakawn ai wa tai wa ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta mung, Hana asak hkrun lam hpe yu la ga. N lu ai ahkying aten hta Karai Kasang kaw akyu hpyi ai zawn, lu wa ai ahkying aten hta mung Karai Kasang hpe chyeju dum chyeju shakawn ai ni tai na matu mung grai ahkyak nga ai re. Ya dai ni anhte Chyum laika hta Israela kashu kasha ni asak hkrun lam hpe yu ga. Israela kashu kasha ni gaw Egutu mung hta shaning 430 ning mayam yam ai. Karai Kasang gaw shanhte hkrap ngu hkrap ngoi nsen hpe n kam na masai. Dai majaw Karai Kasang gaw Mawshe hpe jai lang nna, Egutu mung kaw na Hkanan mung de shaw la na matu, Mawshe hpe Karai Kasang jai lang ai. Israela kashu kasha ni gaw Karai Kasang a mai kaja lam hpe shanhte ni shani shagu mu lu ma ai. Hka kaba n lu rap ai ten hta, dai nawng hkyeng panglai hpe Karai Kasang gaw karum ya nna lahkawng brang di nna shanhte hpe shalai la ai. Madu e, jan chingching nga anhte hka lu mayu ga ai, nga jang, nlung kaw na Karai Kasang gaw ahka hpe shapru dat ya nna hka hkru hkru kang kang lu lu ai chyeju Karai Kasang jaw ya ai. Madu e, jan ja ai law, nga jang, Karai Kasang shani e sumwi shataw ya shana ai, wan pyeng ding shatu ya ai. Dai hta n-ga na, Madu e, shat kaw si ai law, nga jang, Karai Kasang gaw sumsing lamu kaw nna mu dik ai mana muk shanhte hpe shani shagu jahkrat jaw na bau wa ai re. Ashan sha mayu ai law, nga jang, Karai Kasang gaw u preng shan jahkrat jaw ai. Anhte wa tsun ai i, u shan kaw na, u hpan kaw na gaw mu dik ai gaw u preng shan re ta, u preng shan ram mu ai mungkan ntsa hpa u tim n nga ai, nga. Dai ni Karai Kasang gaw ashan hpan kaw na ha gaw mu dik ai u preng shan Israela kashu kasha ni hpe shani shagu mana muk hte u preng shan hte shanhte hpe bau wa ai re. Rai tim, Israela kashu kasha ni gaw Karai Kasang a mai kaja lam hpe hkam la lu nga ninglen, Karai Kasang a mai kaja hpe shanhte n mu ma ai. Chyeju dum na malai, Karai Kasang hpe mara shagun ai. Aw, anhte hpe gaw lup wa n nga ai, ning re, zaibru jang gaw anhte hpe woi lai wa, ning anhte hkun hkraw ai shara de woi sa wa, mara shagun ai. Karai Kasang gaw shanhte hpe grai pyaw ai hku nna woi wa, Karai Kasang a mai kaja lam hpe shanhte lalaw mu ma ai. Hkru hkru hpring hpring, hkru hkru kagat sha lu timung, Karai Kasang hpe mara shagun ai. Aka law, shap mai mu, mahkre sum zawn nga hte mu sha mayu, hparaw zawn nga hte mu sha mayu, mahkri sum zawn nga hte mu sha mayu, ning nga jaw Chyum laika hta n rawng ai. Rai tim, ning nga hta grau ai nna Karai Kasang hpe aput apai ma ai. Hpang jahtum hta Karai Kasang hpe aput apai ai ni, Karai Kasang hpe mai kaja ai hku n mu ai ni, mayam myit masa rawng ai Israela kashu kasha ni, yawng hkra hkrun lam kaw si mat ma ai re. Kadai ni sha Hkanan mung shang sha lu a ta, ngu nna yu dat ai shaloi gaw, Karai Kasang hpe mara n shagun ai, Karai Kasang hpe mai kaja hku sha mu ai, Israela ban ningnan kashu kasha ni hte, Karai Kasang hpe tsawra nna Karai Kasang hpe mara n mu ai, Yawshu hte Kalep hte ban ningnan kashu kasha ni sha, Hkanan mung shang sha lu ai, ngu hpe mu lu ai re. Dai ni Karai Kasang hpe tsawra ai ban ningnan Israela kashu kasha ni hte, Yawshu hte Kalep gaw, shanhte n galaw tawn da ai nta rawng lu ma ai, shanhte n hkai tawn da tsabyi tsidi sha lu ma ai, shanhte ni n dan bang tawn da mamdum mamka htu lu htu sha lu ma ai. Dai ni Karai Kasang chyeju hpe mu ai ni gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na lam grau kaba a chyeju mu lu la ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Karai Kasang hpe aput apai ai myit n nga ga law. Chyeju n dum yang hkum dum, Karai Kasang hpe mara hkum shagun. Chyeju hkam la lu wa jang, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit masin hte chyeju shakawn hkungga jaw na mu grai ahkyak ai. Ga Shagawp laika daw kaba 11 daw kaji 25 hta, n daw n hta jaw ai wa gaw hpum wa na ra ai, ntsin jaw bun ai wa gaw jaw bun ai bai hkrum na ra ai, nga. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe n daw n hta jaw ya ai wa shi rai nga ai. Lu na, sha na, bu na, hpun na, jai na, ja gumhpraw yawng hkra, galaw na magam bungli yawng hkra shi jaw ya ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Karai Kasang hpe n daw n hta bai jaw jang, anhte a asak hkrun lam hpum wa na ra ai. Dai ni nang hkai tsun galaw ai rai yang, hkai tsun na lu la ai, hpa rai timung Karai Kasang hpe jaw u. Majap lasi wa jang mung, Madu e, nang majap di sha lu na ahkaw ahkang jaw ya ai, majap hpun hpe tu kaba wa shangun ai, na a chyeju hpe shakawn nngai law. Nang i sun hkau na galaw rai yang, i sun hkau na kaw na shawng lu ai hpa rai timung, Karai Kasang hpe jaw u. Majap lu di sha wa jang, Madu e, majap di lu di sha lu ai majaw, na chyeju hpe shakawn nngai law. N-gup ga hte chyeju dum ga tsun ai zawn, majap di dut nna mu, alu bang ai hku nna Karai Kasang hpe chyeju dum u. Magam gun sara ni hpe wa di jaw ai hku nna mu, Karai Kasang hpe chyeju shakawn mai nga re. Shaba lu di wa mi rai, gumgyin lu di sha wa mi rai rai, anai lu ahkrai shaw sha wa mi rai rai, nambat langai Karai Kasang hpe shawng dum u. Madu e, nang jaw ai chyeju nlang hte hta na, gumgyin shawng ai nsi nai si hkam la nngai, na chyeju hpe shakawn nngai, gumgyin hpe dut nna, alu bang u, ndai mung Karai Kasang chyeju hpe chyeju dum ai myit masin hte shakawn ai lam rai sai. N dut ra baw rai yang mung, di nna magam gun wa, Lewi wa hpe gumgyin wa jaw sha u, majap wa jaw sha u, anai ma jaw sha u, na i sun hkau na, na pru wa hpa rai timung, magam gun wa hpe jaw u. Jaw ai hte maren Karai Kasang gaw na i sun hkau na hpe shalaw jahtam na hpum sau wa ai chyeju Karai Kasang jaw na re. Madu e, shata htum sai law, magam bungli galaw ai kaw nna chyeju lu la wa sai law, lahka lu htuk sai law, lahka lu htuk jang mu, chyeju dum alu jaw u. Htam shi kaw na htam mi shagu hkungga Karai Kasang hpe jaw u. Shing rai jang, na ja gumhpraw ni, na sutgan ni hpum sau wa nna, Karai Kasang kaw na grau htum ai chyeju lu la na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 17 daw kaji 11 kaw na 19 kaw hti wa shaloi, manggang kap ai marai shi lam hpe mu lu ai. Ndai manggang kap ai marai shi gaw shanhte ana mai mayu ai majaw, Madu Yesu Hkristu kaw sa wa ma ai. Madu Yesu Hkristu de hkrum jang, nanhte hkinjawng ni kaw wa madun su nga na tsun ai. Shanhte manggang kap ai ana mahkra mai tsai mat ai. Shanhte marai shi nan ana mai tsai mat hpe mu yang, marai jahku gaw chyeju dum ai myit n nga ai sha, langai mi sha chyeju dum ai myit hte Madu Yesu Hkristu a hpang de kayin wa nna, chyeju wa dum ai hpe mu lu ai re. Chyum laika hta gaw ndai yawng hkra ana mai mat ai lam gaw rawng nga ai. Rai timung, ndai marai jahku gaw ana bai matut kap ai kun, matut kap ai kun, Chyum laika hta n ka da ai majaw n chye ai. Rai timung, chyeju dum ai myit hte Yesu hpang de sit shang ai wa gaw galoi mung ana n kap ai sha mai tsai na sai ngu nna ngai gaw dai hkam la ai. Hpa majaw nga yang, chyeju dum ai myit masin rawng ai wa, htani htana kabu gara chyeju jaw ya ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni manggang kap ai marai shi kaw nna shaman chyeju lu la nna, chyeju hkam sha ai san pra ai lam lu la nna, chyeju n chye dum ai ni kaw anhte n lawm ga law. Karai Kasang a hpang de nhtang wa nna chyeju chye dum ai ni kaw she anhte lawm ga law. Dai ni Karai Kasang chyeju hpe chye dum ai wa gaw, galoi mung kabu gara chyeju lu la ai ni tai lu na re, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Lu la ai ahkying aten hta mungga gadun mi hte n-gun jaw ai yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga law. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ga bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.